بون نعاود وليت دوكا غادي ان شاء الله غادي نحكوا على لي ستيريو ايزومير اوبتيك. قلنا نحكوا على ستيريوزومير اوبتيك في لو كا تاع لي موليكول اللي يكونوا كيرال. قبل ما نحكي على موليكول كيرال نمد ديفينيسيون حاجه كيرال، لا كيراليتي، ديفينيسيون تاع لا كيراليتي. واش معناتها كيراليتي؟ دونك قلنا موليكول كيرال. لا كيراليتي par définition هي est une propriété d'un objet de ne pas être superposable à son image dans un miroir blanc. واش معناتها؟ قلنا اوبجي يكون كيرال عندها لا بروبريتي تاع كيرال الا كان هاد لوبجي نون سوبربوزابل ا سون ايماج. بون غادي ندي ان اكزومبل. هاد السيزو اسكو هاد السيزو الي كيرال؟ اسكو هاد السيزو اي كيرال؟ بون كي نحكم لوبجي نحكم السيزو وندير ميغوار هنا j'obtiens la même forme. j'obtiens la même forme. معناتها ciseau غادي يكون superposable à son image. ciseau غادي يكون superposable à son image. donc شنو نجي نقول ciseau؟ ciseau c'est un objet non chiral, il est achiral. donc هذا c'est achiral, c'est un objet achiral. ok هذا ciseau. par exemple نحكم la main droite, la main droite. ليماج تاعها نقول هذه لا مان دوغوات ونحط ميغوار هنا ميغوار. جوبتيان لا مان غوش نقولوا ميغوار راهي هنايا هي ستيلو هذه ميغوار. لا مان دوغوات ليماج تاعها هي لا مان غوش ولا مان غوش ليماج تاعها مان دوغوات. اوكي مي اسكو لا مان دوغوات elle est superposable على لا مان غوش ولا العكس؟ Est-ce qu'elle est superposable? Non, elle n'est pas superposable. Ok? Elle n'est pas superposable. Chauffe. Elle n'est pas superposable. Elle est superposable dans le sens. Est-ce que nous disons superposable? Non, ce n'est pas superposable. Chauffe. Elle n'occupe pas le même volume. Mais tu dis même morphologie. Qui nous superposable, معناتها هذه جعلها هذه superposable على هذه معناتها في هذا le sens. Elle occupe le volume. Elle n'occupe pas le même volume. Ok? Donc elle n'est pas superposable. ما تغلطوش تقولوا بلي elle est superposable هنا. Mais كي تشوف superposable هنايا est-ce que هذه خاص occuper هذا le volume? Non, elle n'occupe pas le même volume. donc شوف هنا مورفولوجي وهنا مورفولوجي واحده اخرى. معناتها هذه المورفولوجي وكان هذه تدخل هنا غادي تأوكيبي هذه المورفولوجي هذه تأوكيبي هذه المورفولوجي تولي هذه ترومبلاسي هذه. دونك elle est pas superposable. نحكو على superposable في هذا لو سونس هذه تأوكيبي هذه معناتها في هذا لو سونس. وهنا نقولوا elle est pas superposable معناتها لا مان droite ولا لا مان gauche نقولوا c'est un objet chiral. هنا راني نحكي في ليشيل ماكروسكوبيك سيزو ولا مان droite و مان gauche. كي نحكو chimie organique كي نحكو organique ولا ليشيل ميكروسكوبيك نحكو على ان كربون اسيمتريك. باش تكون عندنا اون موليكول تكون كيرال خاص هاد لا موليكول بيان سور كيرال خاص باش تكون نون سوبربوزابل ا سون ايماج خاص يكونوا دو كونديسيون. خاص هاد لا موليكول elle contient, la molécule, elle contient au moins un atome de carbone asymétrique. Donc, on a quoi la carbone asymétrique.
C'est la première condition. Je te dis la molécule est chirale, il confie au moins un carbone asymétrique. La deuxième condition, c'est la molécule, elle ne possède pas un plan de symétrie. Ok? Deux conditions. Il confie un carbone asymétrique et confie mais couche fiha un plan de symétrie. Quand on a des ciseaux, il est superposable à son image. Il est superposable à son image. هذا ciseau à l'image تاعه. Parce que ciseau fait un plan de symétrie. Plan de symétrie. يقسم ciseau en deux. le plan de symétrie. OK, هذا le plan de symétrie. معناتها هذه la forme نلقاها هنا. OK. معناتها عندي ان بلان دو سيميتري هذه نلقاها هنا هذه نلقاها هنا هاد تكون نلقاها هنا دونك سي ان اوبجي نقولوا اكيرال دونك ما فيش هاد لا كونديسيون سيزو ما فيش هاد لا كونديسيون قلنا باش يكون كيرال ان كربون اسيمتريك خلينا في لو كاتاليغ الكربون اسيمتريك لو سيزو ما فيش هاد لا دوزيام كونديسيون اللي نحكوا عليها خاص لا موليكول خاص السيزو خاص باش يكون كيرال خاص ما يكونش فيه ان بلان دو سيميتري سيزو فيه بلان دو سيميتري الوغ لا مان غوش ولا مان دروات ما فيهمش ان بلان دو سيميتري راك تشوفوا ما كاش ان بلان دو سيميتري هاي لا مان غوش دروات وانا نقول ما فيهاش ان بلان دو سيميتري اوكي على بها لا مان دروات ولا مان غوش سون دي اوبجي كيرال هنا دوكا كي نحكوا موليكول نعاود كي نحكي موليكول كيرال باش نحكوا على ستيريوزومير اوبتيك خاص هاد لا موليكول فيها ان كربون اسيميتريك وخاص هاد لا موليكول ما يكونش فيها ان بلان دو سيميتري عقلوا على هاد لي دو كونديسيون تاع لا كيراليتي بيان سور نحل بارونتيز كاين دي موليكول اللي ما فيهمش دي كربون اسيميتريك ويكونوا كيرال كيما لو كا تاع لي زالين لي زالين ما غاديش نحكي عليهم ما نحكيش على هاد لي زيكسيبسيون غادي نحكي على لو كا جينيرال وين تكون عندنا دي موليكول كيرال اللي فيهم دي كربون اسيميتريك دونك قلنا موليكول كيرال خاص يكون فيها ان كربون اسيميتريك نحكي على ان اتوم دو كربون اسيميتريك. Un carbone asymétrique, c'est un atome de carbone hybridé sp3 lié à 4 substitutions différents. Je m'attends. R1 égale pas R2 égale pas R4. Parce que carbone asymétrique, c'est qu'on a deux conditions vérifiées. L'oula, carbone hybridé sp3. Je m'attends. 4 liaisons simples. C'est qu'on a 4 liaisons simples. Je mets 4 liaisons simples. Mais quand je dis double, mais quand je dis triple, ok. Deuxième condition, les substitutions mais qu'on identiques. R1 égale pas R2 égale pas R3 égale pas R4. C'est la deuxième condition. Maintenant, quand on a égalité, mais bien hada ou hada, le carbone est couche asymétrique. Donc, now. باش تكون لا موليكول كيرال خاص يكون فيها au moins un carbone asymétrique وهذا لو كربون قلنا هيبريدي sp3 عنده 4 substitutions différentes وكندير ريبريزونطاسيون دو كرام تاع هذا لو كربون كرام غادي ندير كرام تاع هذا لو كربون كي نقولوا كرام قلنا عندنا دو ليزون في لو بلان دو ليزون اور دو بلان نقولوا باغ اكزومبل R1 وال R2 راهم في لو بلان كاين دو ليزون اور دو بلان نقولوا R3 يكون en avant والR4 يكون en arrière وهذه هي لا جيومتري تيترايدريك لا جيومتري تيترايدريك تاع لو كربون هيبريدي sp3 من يكون عنده 4 ليزون سامبل 2 ليزون في لو بلان 2 ليزون hors du plan معناتها كندي ان اكزامبل اون موليكول اكزامبل ندي اون موليكول باغ اكزومبل ندير هنا ان اتوم دو بروم هنا un atome de chlore, un atome de fluor, un hydrogène. C'est une molécule qui a 4 substitutions différentes. Donc, il y a un carbone asymétrique. On peut placer miroir. Miroir. Une deuxième molécule, une deuxième forme, parce que
la définition de la chiralité, propriété d'un objet de ne pas être superposable à son image. Qui te connaît, main droite différente à la main gauche, elle n'est pas superposable. C'est pas le même objet, c'est une deuxième forme, seconde forme on a dit. OK, c'est pas la même forme. معناتها هنايا on peut placer miroir. Allez, j'obtiens une deuxième molécule, une deuxième forme. OK, معناتها كندير miroir باش ترسم l'image تاع هاد لا molécule نعطيكم une méthode rapide directement شنو تروح دير تعاود ترسم la même forme BRCl تروح تانفيرسي ما بين l'hydrogène و الفلور H en avant, fluor, il est en arrière. J'obtiens la forme. Hadou, deux formes. Hadi, non superposable à la hadi. Parce que la molécule, la condition de la chiralité, molécule chirale, elle contient au moins un carbone asymétrique. La condition, la première, elle est vérifiée. Est-ce que la deuxième, elle est vérifiée? Est-ce que la molécule possède un plan symétrique? Est-ce qu'elle a un plan symétrique qui met ciseau? Il exprime la molécule en deux. Non, mais il y a un plan de symétrie de la molécule. OK? Mais il y a un plan de symétrie. Donc, c'est une molécule chirale. Parce qu'elle est non superposable à son image, ou il y a un carbone asymétrique, comme il y a un plan de symétrie. OK? Une molécule chirale, il a qu'un au moins un carbone asymétrique. وما يكونش فيها un plan de symétrie. وإلا كانوا هاد les deux conditions vérifiées, la molécule ما غاديش تكون superposable à son image. OK؟ ما غاديش تكون superposable à son image. معناتها هذه une molécule وهذه une seconde molécule.